Цӕгат Ирыстоны цӕуынц сыгъдӕгдзинады зиутӕ. Ӕрмӕст иу бонмӕ йӕ архайджытӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕй 30 тоннӕйы бӕрц бырон ӕраластой. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн та райдыдта уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕм цӕуыны рӕстӕг. Цас арӕхдӕр цӕуынц, уыйбӕрц фылдӕр та кӕнынц бырӕтты обӕуттӕ дӕр. Афтӕ Сунжӕ ӕмӕ Хъобаны дӕр. Уавӕр бабӕлинаг у ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъобангом у нӕ республикӕйы цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй иу. Фӕлӕ дзы ныртӕккӕ адӕймаджы цӕст райдзӕн, уый гуырысхойаг у. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ дзы быронӕй къах бавӕрӕн дӕр нӕй. Чидӕртӕ дзы арӕзтадон быронӕй ахӕм къӕдзӕхтӕ самадтой, ӕмӕ Кавказы хӕхтӕй хъауджыдӕр ницӕмӕй сты. Ӕрдзы йӕ уды дзӕбӕхӕн кӕй зӕрдӕ бацагуры баулӕфын, уыдоны бӕрцимӕ рӕзы Джызӕлдоны былгӕрӕтты цур цы бырӕттӕ акалынц адӕм, уыдоны бӕрц дӕр. Хъобаны бынӕттон администрацимӕ дӕр ацы хъуыддаг хорз нӕ кӕсы. Кӕд улӕфӕн бынӕттӕ хъӕууон администрацийы бӕрны не сты, уӕддӕр Хъобаны цӕрджытӕ баххуыс кӕнынӕй зӕрдӕ ӕвӕрынц, фӕлӕ сӕм бырон ласӕн машинӕ нӕй. Улӕфынмӕ чидӕриддӕр рацӕуы нӕ доны былтӕм, уыдонмӕ стыр курдиат ис, мусор сӕ фӕстӕ куыд ӕфснайой, уый тыххӕй. Бахӕрынц ӕмӕ сӕ ныууадзынц уым. Ну, бирӕтӕ ӕфснайгӕ дӕр кӕнынц, чи зоны ма сӕ бирӕтӕ ласгӕ дӕр ракӕнынц. Фӕлӕ дзы иуӕй-иутӕй ахӕмтӕ ис, ну, ӕвӕццӕн, чи нуазгӕ бакӕны, чи цы бакӕны ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ныууадзынц уым. Бутылкӕйӕ мӕнӕ сӕ салфеткӕ-тедтӕ. Уомӕ сӕ сӕмбырд кӕй пакеты сӕ сӕвӕрмӕ, сӕ домашние сӕвӕрмӕ, сӕ горӕт искӕм мусоры сӕвӕр. Сунжӕйы хъӕугӕрон уавӕр бирӕ хуыздӕр нӕу, фӕлӕ ам бырӕтты алы хуызтӕй бынтон цӕстытӕ цӕхӕр акалынц. Рӕстӕг ӕмӕ боныхъӕд кӕуыл нӕ фӕтых уыдзысты, ахӕм пластикон ӕвгтӕ, целлофан дзӕкъултӕ. Бынӕттон администрацийы уавӕр сраст кӕныныл архайынц, алы сабат дӕр алывӕрстӕ бафснайынц, фӕлӕ та хъӕугӕрон ногӕй быронӕй байдзаг вӕййы. Ӕрмӕст афтӕмӕй фарста аиуварс кӕнӕн нӕй. Зӕрдӕр положени ис мӕнӕ хиды фаллаг фарс, хиды хъус. Ме ам дӕр ӕркалдтам же мӕнӕ скодтам джысӕлдар субботник уже уым дӕр. Иу фонджыхсӕ субботник скодтам уым дӕр. Мӕ мӕнӕ мӕй кӕрумӕ вӕччӕн нӕ ныфснойд фӕуджен ис. Мӕнӕ нӕ боныгъӕд уазӕт, боныгъӕд. Ведтӕмӕ снойд фӕуджен ис. Хъӕуы нӕ стыр техникӕ, бульдозертӕ, экскаватортӕ. Мӕнӕ нӕ махсай фӕрӕзтӕй Фӕлӕ куыддӕр фӕзыны ӕхсай фӕрӕзтӕ, афтӕ ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ дӕр бафснайдзыстӕм. Профилон министрады фӕнысан кодтой, нӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинад бӕллиццаг кӕй нӕу, уый. Агурынц уавӕр афтӕ цӕй тыххӕй скарз ис, уый аххосӕгтӕ. Ныридӕгӕн скодтой хатдзӕгтӕ, аххосджын сты цӕрджытӕ. Сӕ алыварс ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл нӕ ауӕрдынц ӕмӕ йӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Уавӕр аивыныл чи архайы, уыдоны куыстӕн та ӕмбӕлгӕ аргъ нӕ кӕнынц. Ӕртӕккӕ Йосы хъуыддагмӕ куы нӕ ркӕса алы ирон лӕг дӕр, ирон сылгоймаг, уый стыр худинаг у. Нӕ алыварс чъизи куы уа, уӕд. Ӕмӕ рӕсугъд аив бынатмӕ бацӕуынц ӕмӕ машинӕ схъил кӕмӕ дзы акал дӕ бырӕттӕ, уый уыцы адӕймаг хъуамӕ ахъуыды кӕна. Райсом цы цӕсгомӕй бакӕсдзынӕн мӕ сыхӕгтӕм, цы цӕсгомӕй бакӕсдзынӕн мӕ сывӕллӕттӕм. Ногӕй та бӕстӕ ссыгъдӕг кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой, фӕлӕ йӕ бырон бынатмӕ бахӕццӕ кӕнынмӕ зивӕг чи кӕны, уыдоны зондахастимӕ та цы бачындӕуа? Уыцы фарстайӕн нырма дзуапп нӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Цораты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.